Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tieni tulowe ku Mozambique. Meus irmãos, vamos acabar com a festa. A festa da desordem acabou. Este país, os recursos deste país pertencem a todos nós, moçambicanos. Por isso, é a hora de nós tomarmos o nosso país. Kuti ku Mozambique kuli ma demonstrations kwavuta kwambiri chifukwa cha zisankho zomwe zinachitika mwapo mpanopa. Zisankho zitachitika, anthu ambiri anakhamukira kufuna nyamata uja otchedwa kuti Venancio Mandela. Komano zisankho zitachitika, zotsatira za zisankho zomwe zimayendetsedwa ndi kampani ya Smartmatic zapezeka kuti mnyamatayu sanawine, koma anali kwa wachiwiri kwa amene wawinayo. Venancio anapeza 20% ya mavoti, pamene olamulayo anapeza 71% ya mavoti. Olamulayo ndi Daniel Chapo, amene akuchokera mu chipani cha Frelimo, chipani chomwe chakhala chikulamula kuyambira 1975. Almost 50 years chili mboma osatuluka yayi kumangosinthana ma president. Anthu ambiri ndithu anakhamukira kwambiri, komanso mitima yawo kwambiri inali pa Mandela. Ngakhale kuti zionetserozi zakonzedwa ndi zipani zotsutsa, koma anthu pokamatchapo akumatchula dzina la Venancio monga mmene zililimu. Maposta ochulukirapo amene pali nkhope ya president watsopanoyu Daniel Chapo ndithu akuchotsedwa ndi anthu amene akuchita zionetsero. Ku Mozambique anthu akuchita nthu zionetsero. Ivenenso taonanso kuti even gulu la mwenyeso nalonso lili pansauso kupanga nawonso zionetsero. Mu video ina taonanso kuti nyamata ameneyo Venancio Mandela ameneyo ndithu akublema president wa South Africa akuti chifukwa chopereka ndege ku dziko la Mozambique, especially kwa polisi. Iyeyo ndithu wablema kuti wauza kuti shame on you, kwauza Cyril Ramaphosa president wa ku South Africa
akutikamba kuti helicopter imene apolisi amagwisa ntchito pophera anthu. É exatamente da África do Sul. But shame on you, President Cyril Ramaphosa. You gave the helicopter to the Mozambican government to kill his own people. Shame on you, President Cyril Ramaphosa. Shame on you. Tanto de vergonha sobre a sua cara. Izi ndi nkhani zomwe tinali nazo kuchokera ku dziko la Mozambique. Zinazo ndithu tikuuzeni kuti zili motani. Malawian cameras osayiwala kupanga kalike kaja, subscribe ngati sunapanga subscribe, komanso share kuti enanso aoneko. Guys, thank you so much, Malawian cameras. Mozambican government to kill his own people. Shame on you, President Cyril Ramaphosa. Shame on you. Tanto de vergonha sobre a sua cara, Presidente Cyril Ramaphosa. E o helicóptero que devia ser para servir. A título daquilo que aconteceu ontem se aprovou como vocês todos sabem, mas a título daquilo que houve coisas e nós estamos a precisar de falar com o líder. O líder, vocês estão a dizer que estão todos. Já levaram o líder. Já levaram o líder. Mas vocês têm a consciência do que estão a fazer? Têm a consciência? Então, isso que vocês estão fazendo é fácil. É isso que eu estou a dizer. Preciso conversar com o líder. Não é pacífico. Começa com físico, com passivo e depois é violento. Não é para falhar. Nós acompanhamos ontem, admitimos isso. E hoje vocês também estão a botar a rua. Vocês não têm a consciência do que está acontecendo. Então vamos lá para cá. Não. Senhor, eu perguntei bem. Senhor, não Like, share, subscribe.